Ei Lalpa ei hmaisan a hmel hmun a inla khawm, ei ta dinga thil thaw ṭhathai chu hmu ding tam tak um a nih. Chuleiin Pathien ṭhatzie hi aw i ngaituo hlak am? Peter thawn khatna bung 5 chang 7 chun, in lunginzingna popo ama chungin nghat ro, ama'n a ngaisak si che. Jeremi bung 29 chang 11-a chun, nangni tienga ka ngaituo, ka thil thaw ding chu ka hriet si a, Lalpa chun a tih. In tawpna tienga beiseina siem pek ding cheuin, thil ṭha naw ni loin, thlamuongna lungril a ni lem. Chuleiin chun Pathien eini tienga thil thaw ding chu a hriet si a. Hla siemtu chun Lalpa i mi ngaituo a ti hi an dik tak zet a nih. Ei lunginzingna popo ama chungin nghat ei tiu. Ama'n a mi ngaisak si a, ama'n a mi ngaituo si a. Amen. Pathien a thar takin ropuina chang raw se. Amen.